Já, Helgi, virkilega sterkur sigur, tæpi 30 stiga sigur og alveg góður garbage time, eitthvað sem að þið ákveða að gera öðruvísi fyrir þennan leik, þið létu svolítið berja ykkur í síðasta leik. Já, ég menna við létum berja okkur vel í síðasta leik og við vorum bara ekki klárir í þann leik einhvernig. En hérna, við mættum klárir í þann leik og þeir skora 70 stig í þessu leik og vörninni okkur var ágætt í síðasta leik, þeir skora ekki nema 75 stig, það var aðalega sóknarleikur sem var í fokki á okkur. Þannig að halda káar í 70 stigum þessu leik er mjög gott að heimaði. Ég var að sjá að þið voru að finna stórumennin ykkar aðeins utar heldur við síðast. Þú voru ekki endilega bara að fjöstast inn í teiknum, heldur svolítið að taka skotinn fyrir utan. Það eitthvað sérstu gáfast að líka, með bara að hætta að hugsa og mikið og bara taka þetta. Það bara að vera klár hérna bolti gegnum tímans og skjóta honum, það ekkert annað. Já, ég meni, ég búin að fylgjast með körfubolta þessi leiki, ég man nú ekki eftir annarri skotsýningu frá þér sjálfum. Þú varst bara að rita þessu niður, finnst það eitthvað öðruvísi morgumandi venjulega eitthvað? Nei, nei, ég bara, þú veist, maður þarf bara að hæsta þér út og svona, maður þarf bara að gíra sig og ég gíra mig vel í þennan leik og hérna, og maður vissi það að maður þetta spila meira og maður tók það bara á sig og hérna, og það hérna spila vel og það náttúrulega, þeir eru náttúrulega ætluðu sér að halda sýtri jútuleiknum sem þeir gerðu en þá opnaðist bara fyrir ykkur aðra. Pétur var frábær í þessu leik með 26 stig, Axel frábær, Viðar frábær, Chris frábær, það voru allir að skila einhverju. En það er sé, það er ekki sóknir sem er að skila þessu, það er varnarleikur. Það er krókurinn á miðvikudaginn. Já. Það er bara því væntanlega stefni bara á að koma jafn harði til leiks og í þessum leik. Já, já, það er bara svoleiðis. Og hérna, það er bara vera fókusaraðir og með hérna tókst ekki skrúfa á réttu stað. Takk fyrir. Takk.